De Resumé vun haut, 5 Sonnestonnen an bësselchen Reen, dobäi awer och 16,7 Grad, déi mer op der Musel erreecht hunn. Däitlech ze waarm fir Enn Mäerz an domadder schéine gudden Owend beim Wieder. Do si mir hei zu Lëtzebuerg eng 5, 6 Grad iwwert der Moyenne, wéi d'Temperature fir den Ament misste sinn. Mä mir sinn awer net déi eenzegt an Europa. Valencia zum Beispill, Südostspuenien, e Sonnden 29 Grad, esouguer vläicht 30. Do leie mer wierklech och iwwert der Moyenne. Do hätte mer elo normalerweis e Maximum vun 23 Grad. Quitte déi Temperature falen duerno erëm, awer e Sonnden ass och do aussergewéinlech. Komme mer erëm zréck op Lëtzebuerg, De Weekend, dee fält definitiv an d'Waasser. Mir hunn wierklech eng 20 bis 25 Liter Reen op de Meter Carré, deen bis e Sonnden den Owend 6 Auer erofkënnt. Also, wann der de Weekend ënnerwee sidd, da paakt onbedéngt e Prabbeli oder eng Reejackett an. An der nächster Nuecht reent et dann och weider, verschidden Dréchenamenter si wuel méiglech an d'Temperaturen, déi ginn zréck op zum Beispill eng 7 Grad laangscht d'Musel, eng 6 zu Ettelbréck a 4 Grad erreeche mer zu Ëlwen. Muer dann vun allem rem derbäi, e sonnegen Ament, méi déck Wolleken, awer och kräfteg Reeschaueren an d'Temperaturen erreeche muer am Nomëtten als Maximum just nach 11 Grad laangscht d'Musel zu Miersch an och an der Stad an zu Ettelbréck. Dat heescht, do si mer bëssen an der Norm, wéi se elo misste sinn fir Enn Mäerz. De Wand, dee bléist aus westleche Richtungen, dee kréie mer och muer ze spieren, en huet Spëtzen drop vu 60 Kilometer an der Stonn. De Sonnde fält dann och gréisstendeels an d'Waasser an da kënnt de Méinden an dee gëtt erëm liicht wanterlech. Do ass vun allem derbäi, Schnéi, Schnéi, Reen, Graupel, awer och mol e sonnegen Ament an dat bei héchstens nach 6 Grad. En Dënschden dréchen, Sonn a Wolleken am Wiessel bei 7, awer d'Nuecht op e Mëttwoch gëtt kal, minus 3. Passt also op Är Planzen op, déi der scho vläicht dobaussen hutt. An e Mëttwoch dann op en Neits Reen bei mëllen 10 Grad. E ganz schéinen Owend an e schéine Weekend gewënscht. Some would call me mad, but I work it.